Okay, for example, let's try this one out. Yeah. Öffne die Tür. Also lesen Sie mal, was sind die anderen Varianten? Kannst du bitte... Darf ich? Ja. Okay, Kannst kannst du du bitte... bitte die Tür öffnen? And the next one, the other person can read. Könntest du bitte die Tür öffnen? Richtig. Let's do the second one. Öffnen Sie die Tür. Tür. Hmm. Können Sie bitte die Tür öffnen? Yeah. Und könnten Sie bitte die Tür öffnen? Okay. So what is the difference? Yeah, what is the difference over here? First thing is between. Let's discuss between these two formulations. Yeah. What do you call these sentences? Imperative. Imperative, richtig. So what is the difference? They are conveying the same meaning, but one is in do form, another one is in Z. Formal and informal. Yeah. And let's try discuss the difference over here. Yeah. First one is it's an order, it's a request, and it's the most polite form of the request. Yeah. After that, you can't be. Yeah. There is no. This is the most polite form in German if you want to. So once you could use it among your, let's say, Gleichaltrigen, people who are of the same age, right? So you could use it with them, or you could use it with someone, let's say, who is younger than you, or who is lower than lower in the status, but still shares the same. Yeah, you have the same some familiarity with you, so you could use it over there. And then you come over here, öffnen Sie die Tür. That would be in some public sphere or somewhere where there is hierarchy that we discussed, right? So in that case, you would use öffnen Sie die Tür, but you would of course you would be mindful of the hierarchy, stature, etc. So you could either shift it to some sort of request. Yeah, instead of an order, you could request someone, right? Können Sie bitte die Tür öffnen? Or if you want to be most polite, you would be könnten Sie bitte die Tür öffnen? Yeah. So both of them are imperative, but you could always convert imperative into höfliche Bitte, depending on the context in the situation, right? For example, let's read this one out. Sagen Sie, wie spät es ist. Yeah. Würden Sie mir bitte sagen, wie spät es ist? Yeah. So now the same question you could always incorporate more. Yeah. You could be more höflich. Yeah. You could be more polite. Yeah. Würden Sie mir bitte sagen, wie spät es ist? Yeah. So that's one of the thing that we discussed. Mostly that we use it als Ersatz und zweitens als höfliche Bitte. So let's do some sentences. Let's try this one out. Hilf uns bitte. What would be the correct formulation over here? Könnten Sie bitte uns helfen? Könnten Sie bitte uns Oder würden Sie auch? uns helfen? But that is not correct. That is Helfen Sie not, bitte uns. no, it is not correct. If you get what I'm saying. Pardon? So do you see a difference between this sentence and this sentence? Or let's just say this sentence and this sentence. Yes, sir. Yes, Yes, sir. sir. So That's you an need, ear form.
Yeah, so you need to maintain that distinction that you are using formal or the informal. So had it been the Quintet, sentence, yeah, uh, it could be that you are referring to a single person. Yeah, hilf uns bitte. So Könntest du uns bitte helfen? könntest du uns bitte helfen? Richtig. That would be, and oder würdest du bitte uns helfen? So all of them are imperative, but you also need to know imperative is, yeah. This is clear from that. However, you also need to pay attention what form is being used. Is it formal, informal? Now let's try this one out. Geben Sie das bitte her. What would be the Könnten Sie das bitte hergeben? könnten Sie das bitte hergeben? Oder dann Könnten Sie würden bitte Sie, das hergeben? ja, würden Sie das bitte hergeben? Or something like that. Or you could always try the difficult route out. Geben Sie das bitte her, but don't try it to make Katsui with these forms. Instead, you could just rely on würden plus infinitive. So let's try this one out. Könntest Könntest du mir ein Glas Wein bringen? Könntest du mir ein Glas Wein bringen? Oder or würdest du mir ein Glas Wein bringen? würdest du mir ein Glas Wein bringen? Richtig. So first thing is that you need to focus on whether the sentence is formal or informal. Second thing is that what could be the formulation. This could be the question or this could be an order, and how could you make it more how would be to make it more polite, höflich. So then there is another category of politeness, that you would like to suggest something but you wouldn't say it like in front. You would try to convert the sentence in some sort of in polite manner. Also versuchen wir mal diesen Satz. Lesen Sie mal vor. Er drehte sich nicht ein Praktikum. Praktikum. Okay, so word meanings, are they clear? What does this sentence mean? Bemühen? no, sir. Nein, sir. Bemühen? Bemühen is? To make efforts. Make efforts. Versuchen, that is the most common that we use instead of that. Versuchen. Versuchen, try, make efforts, that is sich bemühen. Also, bemüht sich nicht ein Praktikum. He is not trying for a Praktikum. Was bedeutet das? Practice. Praktikum, no. Scholarship? Nee, das ist Stipendium. Scholarship is Stipendium. Was ist Praktikum? Internship? Internship, richtig. Also, wer und was heißt? So, if you are trying to, what would be intern if Praktikum is internship?
Praktiker. Praktikant. Yeah. So that would be Praktikant. Yeah. Praktikum is internship. Also, er bemüht sich nicht um ein Praktikum. So what is this? This is a, again, Tatsache. Yeah. Now you would like to convert it in a höfliche Bitte and you would like to change the situation, but you can only hope for it. So, yeah. Yeah, wer liest das vor? Es wäre besser, wenn sich ein Praktikum bemühen würde. Okay. Es wäre besser. So he's not doing something. It would be better if he does something. Yeah. If he would do something. Also. So instead of saying that he's not doing something, you convert it into a höfliche Bitte, or you convert it in something that he should do or he would do. It would be better. Let's try these sentences out. Yeah. Er schläft jeden Tag bis mittags. Nicht schlafen würde. Nicht. Schlafen würde. Okay, that would be incorrect, as some of you suggested, because it doesn't show any change. Yeah, you want to suggest with your höfliche Bitte that something should change, right? If he's not applying for internship, it would be better if he does. Yeah, if he would do. So in this case, es wäre besser, wenn nicht jeden Tag bis Mittag schlafen würde. Okay. And let's try the next one. Denkt nur an seine Musik. Okay. Es wäre besser, wenn er nur nicht an seine Musik denken würde. Wenn nicht nur An seine Musik denken würde. So it might be that the person in question is ignoring his study or his course and is just engaged in something, which so it could be that these are the forms that you could convert from imperative to höfliche Bitte, yeah, depending on the context, of course. And for example, all of these would apply where if you're going to, let's say, you're going to a restaurant or in a public place and you try to be formal, or you try to fit in the context or fit in the setting, yeah, where you are in a party and you are also with the persons that are higher than you in stature and something. So you would use würden Sie, könnten Sie, etc. Okay. Excuse me, But sir. then, yeah. There is Wein missing. Würdest du mir ein Glas Wein bringen? Yeah. So Wein is missing. würdest du mir ein Glas Wein bringen? So it would be something, for example, you are in a party, but at your friend's house, for example, right? Yeah. That's why I said the context matters, in which context you are using. And that's why I said over here that you also need to mindful of these. If it is geben Sie das bitte her, or it is hilf uns bitte. Yeah. So for example, you could just say brings to me a glass wine. You just came to the party and you want to join, and your friend asks you, what would you like to have, a beer or wine or something else? You would simply say, yeah. Or you would like to be polite enough, and you are in let's say you are with this friend or acquaintance, you are you still have a not that familiar relationship, you would stick to these formulations. Yeah.
or you are going to a restaurant, you would be somewhere over there. So it depends on the context. Yeah, did I answer your question? Yes, sir. Okay, so these are the, so this is the, let's try to revise it once more. What is conjunctive zwei? This is the one that we use very often right from the beginning. Ich möchte eine Cola trinken, but möchte, it's not a modal verb, even though we use it with modal verbs. Yeah, and we also discussed möchte and the difference between möchte and wollen, if you remember. Yeah, wollen showing strong, strong wish which you have considered, and möchte is something very short term. But in this context, it is Conjunctive zwei. Wenn ich Vögel wäre, würde ich Papagei. You are also engaging in some wishes. Then there are requests or polite requests, and then there are simply a reality. Yeah, real statements that you would like to do something, but in reality you don't have that capacity, or you don't have the stature, or you in the facts you can't do it. So these are the four types. In reality, then there are conditional sentences. If I have done that, then I could have done, then this could have happened as well. Or then wishes and polite requests, and then there are sentences that we make with modal verb. Yeah, as we saw in this höfliche Bitte segment over here, that you can always make these sentences with können, or so these are the modal verbs. And we also discussed why möchten, that we use as a modal verb, but mögen, that has a completely different function. And mögen is much more like sein als transitive, and möchten, that would function as a modal verb. So these were, and then there is important thing over here is sein und haben. As with perfect sentences and with Vergangenheit, for Conjunctive zwei, you might need that. Yeah, wären und hatte. We know all that. For example, gekommen, that would be bin gekommen, bin gegangen, or the einkaufen zum Beispiel. So that would be haben. Yeah. So that so these are the helping verbs, and that's why we need to pay attention over here. The wären und hatten. So now you can use that simply to express a wish, or you can simply make a sentence out of it. Ich habe keine Zeit, wenn ich nur Zeit hatte, oder wenn ich nur Zeit hatte, hätte ich die Aufgaben erledigt. If only I had time. Yeah. And the most important, why here is when is nur Zeit hätte is House of Gaber lady, why don't wurde? Simply because that you can always make a sentence, right? You can always make a sentence with let's say wenn ich, just a minute, wenn ich Zeit haben würde. Yeah, that is correct. But why I made special mention of these two, because they are also used beyond their own context. Yeah, haben und wäre, haben und sein, und wären und hätten. So like that we translated sein into wären. You could always, I gave many examples over here. You can always translate, you can always use K2 formen, of kommen, kämen, geben, or geben, arbeiteten, verstunden, and then there are so much more. But you try to ignore it. However, it would be, for example,
sufficient over here to just use these are the, because we also use these in other context. As I said, if you want to make a if there are sentences which include perfect zum Beispiel, then you would use habe gekauft, yeah, habe gespart, or bin gekommen. Then you would also need to use wäre und hätte. So this is perfectly fine. Wenn ich Zeit haben würde, würde ich, ja, so würde ich die Aufgaben erledigt haben, or something like that. But instead you can simply use hätte, yeah, because that we use often, and that's why we are making that, yeah, that's why we are not using würde plus haben, because you also need it in other contexts of perfect Vergangenheit. So I hope that is clear. Yeah, yes, klar. Okay. So then würden plus infinitive, and that's to avoid all of this, that you learn another set of, yeah, how that, yeah, verb is conjugated. You already have perfect und Vergangenheit, and then there could be a third list of Formen of all the verbs, and to instead you can just use würden plus infinitive, right? So that's, and als höfliche Bitte. Then there is, in reality, we did it, that it could be something, but in actual facts you don't have. You could just wish for it, or you could just speculate. It is sort of, so to say, hypothetical scenarios, right? So this would be, ja, was würden Sie machen, wenn Sie ein Lotto gewinnen würden? You don't have a, you didn't win lottery as of yet, but what would you do? So this is a reality. Then there is Wunschsätze, that we also, that wenn ich, yeah, there is a fact, but you are expressing a wish which is contrary to it. Bedingungssätze, that is also that one thing depends on the conditional sentences, and most often that we use it as höfliche Bitte. Ja. Imperativ. Entschuldigung, Ja. ich habe eine Frage in Bedingungssätze. Okay. Was genau bedeutet dieser Satz, wenn ich Zeit hätte, würde ich sofort zu dir kommen? Ja. So It is like if I have time, when I have time, I would come to you, right? yeah, if I had time, I would have come to you. I would have come to you. So it's like in the past tense, or it's, what if I want to say when I have time, I would come to you? So it would always be in like past. Ich hatte Zeit, ich komme sofort zu dir. So, oder? Okay. So it is in the, yeah. So one thing is that these are the, yeah, these are the sentences. Let's say, wenn ich habe Zeit, oder ich habe keine Zeit. Let's say. Okay. Ich habe keine Zeit, aber, so these are the sort of, you say, you see contrary sentences. Yeah? Ich habe keine Zeit und ich komme sofort zu dir. But in order to make sense of it, that you also have a wish, but that depends, to fulfill that wish, that depends on one condition. If only, yeah, if time. only, yeah. So wenn ich Zeit hätte, würde ich sofort zu dir kommen. Yeah. Okay. Had I time, that would be the formulation in English, I think. Had I time, had I little time, then I would have come. Yeah. So one thing depends on the other, right? So that is the Bedingungssätze. Okay. Danke. Okay. So höfliche Bitte, that is clear, and höfliche Bitte means something else as well over here, that as we saw. Sir, noch einmal, sir. Ich verstehe nicht. Which one? Which one do you mean? Bedingungssätze? Es wäre besser, sir. Es wäre besser. Yeah, I was coming to that. So
see, there are some contexts where you don't want to, let's say, pronounce some of the, what could you say? Some facts you just don't want to pronounce directly, that he doesn't study or he is not doing what he's supposed to do, right? Clearly, like directly, you don't want to say that. So instead, you try to formulate it again in a höfliche Bitte, or in that it would have been better if he would have, or it would be better. Yeah. For example, imagine a context. You you are in a school, you are a class teacher, and then there is a meeting with a student's parents or something of that sort, and then you are updating the status. But you also have a responsibility towards the student. So you are, instead of that saying that he doesn't study, or he just thinks about his music, you can formulate it in a höfliche Bitte, right? Just as a nudge to the parents as well. Es wäre besser, wenn nicht nur an seine Musik denken würde, right? It conveys the same thing, but it fits in the context that it might be some cases, in some cases you are not able to utter directly the truth that this is the case. You might just formulate in something as in a situation that it could improve. Yeah, es wäre besser. Yeah, it would be better if it doesn't waste his time in this or something like that. Is it clear? Yes, sir, it's clear, sir. But when the question from this, we can say, from this topic comes when Practicantin. What did you? Sorry, I was not able to hear you clearly. making You can write in the chat as well if you want to. Any other? Yeah. मतलब जो भी है इस प्रकार का जो भी सर क्वेश्चन आता है ना तो सर बनने नहीं पाता है. Okay, तो ये आप उसमें okay. So see, this doesn't come much often. This type of the höfliche Bitte. For example, mostly we deal with these converting imperative in a höfliche Bitte, but this kind of situation might come. For example, er schläft jeden Tag bis mittags, but you don't want to seem to be complaining about someone. So you convert that sentence into some sort of this could improve. Yeah. Es wäre besser, was bedeutet das? Das bedeutet it would be better. Yeah. You are saying that if he doesn't do something, that would be better. So you are conveying the same thing, although in a context, although in a different tone. Yeah. In a much more, you want to avoid that complaining. Yeah. That someone doesn't do this or this thing. So instead, you try to make a negative out of it. Yeah. So did you observe the context of these sentences? Yes, yes, yes. So all of these three sentences, if you see, they are sort of a complaint. Yeah, in themselves, they are facts, but they can also be that someone is supposed to do something, but he's not doing that thing. So it's better. Yeah, it's better if they do that thing, or it's better if they not. Yeah, if they not engage in that sort of behavior. Okay. So this would be just, for example, what is the purpose of conditional, these conjunctive sentences? Yeah, conjunctive zwei. What is the purpose of these? Basically, it is to argue something which is not factual. Yeah, something that could be wished, something that could be irreal or something. So here as well, we know the Tatsache over here as well. Yeah, that he's not doing something, he's sleeping the whole day, or he's not thinking about his studies.
but you are making conjunctive zwei sentence of it, but because you wish, yeah, wenn ich Politiker wäre, oder? Or for example, wenn ich eine Lotto gewinnen würde, so to say, right? So it's also, instead of complaint, you are making a wish, converting the sentence into a wish. Es wäre besser, wenn so und so. Sir. Right? Hello, sir. Hello. Yeah, sir, I have a question. Yeah. Like here is complain as well as suggestion also. Like if you don't sleep. Yeah. Espera besser wenn du morgen Class kommen. Ja, es wäre besser, wenn du morgen früh, ja, so aufstehen würde, so to So say. here we can make suggestion also using Yeah, that is the purpose, that in itself, that let's see complain the and suggestion both good. Yeah, in itself it is a Tatsache, so he simply doesn't come to the class. Yeah, for example, yes. Just take that simple sentence. Er kommt nicht im Unterricht, zum Unterricht. Okay, that is, yeah, reality, Tatsache. But you would like to say, es wäre besser. So you are also complaining, but you are also giving a suggestion that if you don't do something, or so that is the purpose of Katswai. Suggestion is not reality, right? If you're suggesting something, yeah, you are just, es wäre besser. Now you want to, wenn zum Unterricht kommen würde. So that would be that, or let's say, wenn regelmäßig zum Unterricht kommen würde, right? So you are also giving that as a suggestion, and you are also trying to avoid the complaining directly. Yeah. So is that clear? What do yes, klar. Okay. So das ist genug für heute. But we have one Leseverständnis for us, right? From Deutsche Welle. So we will do that first, and let's try to read this one out. Ja, Leseverständnis, und danach können wir das zuhören, und danach können wir die Übungen machen. Ja? Okay? Also, wer fängt das an? Yes. Ja. Yes, sir. One by Was one. wir in der Corona-Krise von anderen Ländern lernen können? Ja. Während es in Deutschland weiterhin täglich viele neue Corona-Infektionen gibt, können in manchen anderen Ländern schon wieder Großveranstaltungen stattfinden. Was macht man dort anders? Okay. In Deutschland gelingt es bisher nicht, die Corona-Zahlen im Herbst deutlich zu senken. Ein Blick in die Welt zeigt aber, dass man einiges von anderen Ländern lernen kann. Anfangs ging man zum Beispiel davon aus, dass sich in Afrika 10 Millionen Menschen in einem halben Jahr infizieren würden. Das reicht, ja? Yes, so, okay, thank you. So, of course, this is B1 Niveau, so there would be a questions about whether did you understand worum es geht. Sie verstehen, oder? Worum es geht im Großen und Ganzen. Das ist doch klar. Ja? Corona-Krise und dann diesen Satz.
Was bedeutet Großveranstaltung? Zum Beispiel big events, for example, a cricket match or any rock concert or something that requires large attendance of people. Yeah, and that is something that we are not able to. Yeah, that we are not able to do in this crisis. However, während es in Deutschland weiterhin neue Corona-Infektionen geben, können in manchen Ländern schon wieder. So they have controlled it. Ja? Was macht man dort anders? Also, ja, wer liest das vor? Als Ja. Ja. Die, Ja. die afrikanischen Staaten kamen Mukul. Yeah, you could start. Mukul can read the next one. Yeah. Okay. One of Die afrikanischen Staaten kamen aber bisher ziemlich glimpflich davon. Sie waren nämlich anders als Deutschland gut auf Pandemien vorbereitet. Das Problembewusstsein für Pandemien ist dort viel größer, weil es so etwas dort in der Vergangenheit mehr gegeben hat, sagt der Wiener Wissenschaftler Peter Klimek. Okay. Danke. So first thing is, let's look at some of the vocabulary. Senken, was bedeutet senken? To decrease. To decrease, yeah. Das ist der Bedeutung, die Bedeutung hier. Dafür sorgen, dass etwas weniger wird, ja. Then there is something else. Von etwas ausgehen, ja. Ging davon aus, ja. Und das ist etwas glauben, etwas erwarten. Infizieren, das ist doch klar. Was bedeutet infizieren? Infected. Yeah, to infect or get Yes, infected. Sir. Yeah, this is clear, of course. Then there is this entire formulation, kamen glimpflich davon. Was bedeutet das? Maybe you'd get a sense from here. Kim. Ja, aus einer gefährlichen Situation ohne einen größeren Schaden herauskommen. Without any big harm, without any major harm, you are able to escape that, for example. So that would be glimpflich davon. Then Problembewusstsein. Ja, das ist die Tatsache, dass man weiß, dass etwas ein Problem ist. Okay? Also, Mukul, would you like to read this one? Ja, sir. Auch Neuseeland kommt Neuseeland. Neuseeland. Auch Neuseeland kommt gut durch die Pandemie. Großveranstaltungen finden wieder statt, nur 25 Menschen starben in Zusammenhang mit Covid-19. Denn hier entschied man sich schon früh für sehr harte Maßnahmen und schloss sofort die Grenzen. Auch die Krisenkommunikation von Premierministerin Jacinda Ardern galt als Jacinda Ardern, because you just don't translate names as such. Okay. Yeah, just. Yeah. Jacinda Ardern galt als vorbildlich, weil sie ihre Maßnahmen täglich erklärte und bei den Bürgern ein Gemeinschaftsgefühl schuf. Okay, danke. So, again, auch Neuseeland kommt gut durch die Pandemie. Was bedeutet gut durch etwas kommen? Eine schwierige Zeit ohne größere Schaden überstehen. Yeah, so they have come across as they have without any damage. Yeah.
They have gone through this pandemic without any major damages. Premierministerin, das bedeutet was? This is clear. Prime Minister. Yeah. Any questions? So was bedeutet Galt? Galt. Gelten is Gelten is something to be, for example, is To be something legal. to be legal, to be deemed. That is the correct English word. To be deemed, to be understood, or Gelten. Das ist das Verb. Gelten. Okay. Ja. Gelten als, sagt man. Ja. So it would be Gelten als. Okay. Dann vorbildlich. Sir, do we use Entschuldigung? Ja. Welche Präposition benutzen wir mit gelten? Yeah, that's what I said over here. Gelten als, that is the one thing. Yeah. Or that most commonly we use. Oder das, over here. Are thought to Kann be, man are auch deemed. für Gilt für, das gilt für. kann man auch Kann man auch für benutzen. Das meinst du, ja? ja Ja, das kann kann man auch benutzen. Normalerweise, das ist häufig benutzt, galt als. So, her communication is thought to be or is deemed to be vorbildlich, ideal, ja, sehr gut, so gut, dass etwas für andere ein Vorbild ist, ein beispielhaft, ja, ein Beispiel ist. Maßnahmen, das ist klar. Maßnahmen, was bedeutet Maßnahmen? measures. Ja, measures. Okay. Also, der nächste Absatz, wer liest das vor? Darf ich? Ja, bitte. Japan handelte weniger streng, konnte sein Zahlen aber trotzdem senken. Der Vorlieber, Nee. sorry, der Nochmal. Virologe Christian. Nee, Virologe. Virologe. Ja. Oh, Virus, ja. Der Virologe Christian Drosten hat zwei Erklärungen dafür. Einerseits unterband man dort gezielt die Entstehung von Clustern als Orten, wo sich sehr viele Orten, wo sich sehr viele Menschen infizieren. Andererseits ist, wie in vielen anderen asiatischen Ländern, das Tragen von Masken in Japan sehr akzeptiert. Okay, danke. So, Virologe, das hat mit Virus zu tun, ja. Ein Forscher, eine Forscherin, die sich mit Infektionskrankheiten beschäftigt, ja, mit Virus oder die Krankheiten, die mit Virus, ja, verbunden sind. Und dann unterband, was bedeutet das? Etwas unterbinden, dafür sorgen, dass etwas nicht mehr geschehen kann. Something to control, ja. Gezielt. Das etwas targeted, so to say, ja. Etwas genau durchdacht ist und, ja, which is pointed at something, pointed. Also, am Ende, wer liest diesen Absatz? Ja. Darf ich? Ja, Darf ich? one of you. Ja. Just a minute. Ja. Nicht jeder Erfolg lässt sich auf Deutschland übertragen, weil zum Beispiel Inseln oder Staaten mit einer jungen Bevölkerung über bestimmte Vorteile verfügen. Erklärt man aber transparent, warum bestimmte Maßnahmen beschlossen werden und verhindert konsequent das Entstehen von Clustern, so ist schon viel gewonnen. Okay. Ja, danke. Also, was bedeutet das? Übertragen, das ist auch in den anderen Take over.
yeah, take over, or something that you can, yeah, so to say, you can implement in this context. It would be that not every success from elsewhere could be implemented over here, yeah, in Germany. Why? Because zum Beispiel Insel, some of these are islands. For example, New Zealand, yeah, it's an island, and that's why. Or it might be that states, it might be that countries mit jungen Bevölkerung, ja, über etwas verfügen, bestimmte Vorteile, have some advantage, ja, etwas haben, Vorteile, advantage, und erklärt man aber transparent, that is of course clear, und konsequent, das ist streng. Entschuldigung, Ja, bitte. könnten Sie bitte ein Beispiel mit Verfügen übergeben? Okay. Okay, verfügen in this context it would be haben. Yeah, you could simply say, weil zum Beispiel Inseln und ja starten mit die Staaten haben eine junge Bevölkerung oder sie verfügen sich über oder etwas ist zum Beispiel ich bin heute that is ich stehe zur Verfügung bis 17 Uhr. Yeah. For example, what would that would be? This would mean zur Verfügung stehen. That means that you are making yourself available. For example, you have a Tagestunde or something of, yeah, or for example, I am giving you some Termin. Yeah, you could come and visit me if you want. Ich stehe zur Verfügung bis 17 Uhr. I would be there until you are giving the time. Or something is, das kann man nicht verfügen. Das kann man nicht online nicht verfügen. Okay, what that would be that it's not available online, or das ist nicht verfügbar. Entschuldigung. Ja, bitte. Er kann nicht haben mit Verfügen über ersetzen. Also in diesem Kontext, ja. In diesem Kontext, ja. Kann ich sagen zum Beispiel, ich habe einen Kuli. Okay. Ja. Kann ich sagen, ich verfüge über einen Kuli? Ich verfüge über eine Kuli. You can simply say, it would be in a sense of like you won't like to make a passive sentence. Mostly that is the case with this. Ich habe einen Kuli zum Beispiel. Ein Kuli, that would be more appropriate in the terms of it's verfügbar oder it's zu verfügen. You could make something of that sort, but again, that is the kind of uses that you do, right? So mostly you try to say it in simple way that ich habe etwas oder. Aber hier sich über, ich verfüge über Kuli, that is grammatically correct. It is correct, but we don't use it that often. Yeah, it is. For example, it's not used mostly in terms of objects as such. For example, here bestimmte Vorteile, right? So it is not an object that you possess. Yeah, it's something of a factor. Yeah, as such. So in that context, is this makes more sense instead of ich habe einen Kuli oder ich verfüge über einen Kuli. Yeah. So you could make that sentence, but this would be more stylistically appropriate. Did I answer your question? Hello? Hello? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Audible. Okay. So did I answer your question over here? So you could say that, but you
if you have object, you could try to formulate it simply with haben, but here it is about factors. Yeah, bestimmte Vorteile haben oder verfügen. Yeah, so that is the difference over here. Vorteile, that is not something of a tangible thing, right? So that's the difference. But of course, you can make that sentence. Yeah. So wir haben das konsequent am Ende. Was bedeutet konsequent? And it's not simply as what we have in English here. Das bedeutet streng or etwas. So it's mostly consistent. Yeah, you are doing something with consistency. So dass man etwas ohne Ausnahme macht. Ja, without exceptions. Okay, also wir hören das mal zu und dann können wir. Können Sie das gut hören? Nein, Sir. Nein, Sir. Nicht gut. Nun? Was wir in der Geht das? Corona-Krise Ja? Könnten Sie das gut hören? Was wir in der Corona Yeah, better. Yes. Besser. Okay, I'll try to increase it a little more. And anderen Ländern lernen können. Was wir in der Corona-Krise von anderen Ländern lernen können. Während es in Deutschland weiterhin täglich viele neue Corona-Infektionen gibt, können in manchen anderen Ländern schon wieder Großveranstaltungen stattfinden. Was macht man dort anders? In Deutschland gelingt es bisher nicht, die Corona-Zahlen im Herbst deutlich zu senken. Ein Blick in die Welt zeigt aber, dass man einiges von anderen Ländern lernen kann. Anfangs ging man zum Beispiel davon aus, dass sich in Afrika 10 Millionen Menschen in einem halben Jahr infizieren würden. Die afrikanischen Staaten kamen aber bisher ziemlich glimpflich davon. Sie waren nämlich, anders als Deutschland, gut auf Pandemien vorbereitet. Das Problembewusstsein für Pandemien ist dort viel größer, weil es so etwas dort in der Vergangenheit mehr gegeben hat, sagt der Wiener Wissenschaftler Peter Klimek. Auch Neuseeland kommt gut durch die Pandemie. Großveranstaltungen finden wieder statt. Nur 25 Menschen starben im Zusammenhang mit Covid-19. Denn hier entschied man sich schon sehr früh für sehr harte Maßnahmen und schloss sofort die Grenzen. Auch die Krisenkommunikation von Premierministerin Jacinda Ardern gilt als vorbildlich, weil sie ihre Maßnahmen täglich erklärte und bei den Bürgern ein Gemeinschaftsgefühl schuf. Japan handelte weniger streng, konnte seine Zahlen aber trotzdem senken. Der Virologe Christian Drosten hat 2 Erklärungen dafür. Einerseits unterband man dort gezielt die Entstehung von Clustern, also Orten, wo sich sehr viele Menschen infizieren. Andererseits ist, wie in vielen anderen asiatischen Ländern, das Tragen von Masken in Japan sehr akzeptiert. Nicht jeder Erfolg lässt sich auf Deutschland übertragen, weil zum Beispiel Inseln oder Staaten mit einer jungen Bevölkerung über bestimmte Vorteile verfügen. Erklärt man aber transparent, warum bestimmte Maßnahmen beschlossen werden und verhindert konsequent das Entstehen von Clustern, so ist schon viel gewonnen. dw.com/Topthema. Okay, also wir machen ja Übungen. Also, okay. Wähl die passende Lösungen aus und es kann auch mehr als eine Lösung richtig sein. Okay, so it's a multiple choice. There can be more than one answer. Okay, die afrikanischen Länder. Also, welche von diesen sind richtigen? A. Au.
B. Sind sie stärker bewusst, was für ein Probleme Pandemien darstellen können? Ja. B. A, sir. Okay. B und A, das ist nochmals mehr als eine Lösung. Ja. So it's a, you could have that. So this is incorrect. One of these is incorrect over here. Harten im Herbst, das ist nicht richtig. Okay. Zweite Frage. Neuseelands Regierung. Was hat die Regierung gemacht dort? C. Say beschloss harte Maßnahmen. Ja, C. Und? Welche von diesen? B. B. Okay, let's try to stick with B. Also, in Japan was C. Konzentriert man sich mit Erfolg darauf, so genannte Cluster zu verhindern? Richtig. Okay. And what's the second one? Okay, which one of these is correct? Between A and B. B, sir. Okay. Also, im A, das in Japan gab es keine strenge Maßnahme, weshalb die Zahlen nicht sanken. Yeah, there were no strong measures in Japan, strict measures, and that's why, deshalb, ja, weshalb ist deshalb die Zahlen nicht sanken, aber das ist ja nicht die Tatsache. In Japan sanken die Zahlen, obwohl die Maßnahmen nicht so streng waren. Even though, also das ist der, also wir sehen mal, wie wir, okay, den Text verstanden haben, zu welchem, okay. So we got this right. These also, and over here, this is not correct. And I think this only had this one as an answer. Yeah. Okay, then next. So these are the words, also Vokabel. Welches Wort passt? Wähl zu jedem Satz das passende Adjektiv oder Adverb aus und schreibe die richtige Form in die Lücken. Okay. You also need to pay attention to which is the right form, not only the adjective. Okay. Gezielt. Was bedeutet gezielt? Sind Sie im Klaren? Yeah. A focus thing. Yeah, focused, targeted, pointed. Yeah. Yeah. Glimpflich. Without any great damage, or so that would be glimpflich. Konsequent. Was bedeutet konsequent hier? Streng oder ohne Maßnahme, without any exceptions, consistent, ja. Transparent, das ist doch klar, ich glaube, ja. Und vorbildlich, Vorbild, was bedeutet Vorbild? Ja? Ideal. Ideal, ja, richtig. Okay, so let's try these sentences. Over here, das Verhalten vieler Menschen während der Pandemie ist. Welche von diesen? Vorbildlich. Okay, vorbildlich. Yes, vorbildlich. Okay. Any ending or any change in the form? Nein. Nein, so. It's Okay. Okay, richtig. And let's try the second one. Ein.
handeln der Politik über viele Monate ist wichtig, die Corona-Infektionszahlen zu senken. Transparent. Consequent, sir. Okay, what Consequent would handling. so transparent? This could be consequent. It could be and okay. So what could be the one which suits here better? Get sealed, sir. That would be consequent über viele Monate because you need to be consistent over many months. Yeah. Yes, sir. Yeah. So you need to be consistent. You need to be strict. Okay. Also, consequent. Okay. Any ending? What would be Yes, the sir. correct? Yeah. Consequentes, I guess. It means Consequentes. Das Handel. neutral. Consequentes. Ja. Neutral, sir. Okay. Ein konsequentes Handeln der Politik ist wichtig. Okay, let's try the third one. Die Regierung muss Transparent. Also transparenter because it's comparison here, I guess. Okay. Transparenter als Ja. bisher. Ja, als bisher. It's comparativ, deshalb IR. Okay. Wenn sie das Vertrauen, dass der Bürger nicht verlieren will. Okay. The sentence is clear. Was das bedeutet hier? The government must communicate. Have transparent communication. Yeah, more transparently than before if they do not want to lose the trust of citizens. Sort of. Yeah, people. Okay. Also, dann Gezielter. Get sealed. Get sealed. Okay, what would be the ending? Gezielte Maßnahmen zum richtigen Zeitpunkt können viele Leben retten. Ja, richtig. Let's try the fifth one, which is the remaining. Einige Länder hatten nur geringe Infektionszahlen in der Pandemie, andere sind nicht glimpflich. Okay, any ending as such? No, sir. Okay, let's see. All of them right? Yeah. Very good. Let's try the next one. Okay. Und yeah. So, what is the Aufgabe hier? Über die Verben mit Präpositionen. Welche Präpositionen gehören in die Lücken? Wähl die richtige Form aus. Okay. Also, sie waren gut mit auf eine Krise vorbereitet, wurden deshalb von der Pandemie nicht überrascht. What would be the correct form over here? Auf. Vorbereitet. Auf vorbereitet. Dann, wir müssen den Winter kommen, dann wird es einfacher, die Zahlen zu senken. Before. Vor. Also, welche von diesen? Vor. Über. Ja. Wir müssen über den Winter kommen. Über. Any other? Before. Before is not the option over here. I cannot see the option. Okay. Are they not visible over here? Durch, No, über, auf. No, sir. Okay, these are three options over here. Durch, über, auf. Let me just zoom it a little bit more. Let me know if you can see that now. No, sir. After you are clicking it, No, sir. Not at Okay, so these are the three options. Wir müssen durch den Winter kommen, über den Winter kommen, auf den Winter kommen. Durch. Still not visible. Dude. Okay, let's click on. It's
Accusative, sir. That's why. Yeah, duscht in winter. Uber is okay. Could be all of these, but yeah, duscht in winter kommen. Und der nächste Satz, will das nächstes Jahr immer noch nicht so sein wie von der Pandemie? Also, davon kannst du ausgehen, darüber kannst du ausgehen, damit kannst du ausgehen. Davon. Davon kannst du ausgehen. Ja? Ausgehen von etwas. Okay. Nächste ist, solange wir nicht auf bessere Maßnahmen verfügen, bessere Maßnahmen verfügen, über bessere Maßnahmen verfügen. Ja? Über bessere Maßnahmen verfügen, ist es am besten, weniger Kontakte zu haben. Okay? Dann die Situation in Neuseeland lässt sich nicht so einfach auf Deutschland übertragen, durch Deutschland übertragen, mit Deutschland übertragen. Auf Deutschland übertragen. Auf Deutschland übertragen. Und am Ende, in diesem Land sind nur wenige Menschen an Corona gestorben, weil man sich früh für harte Maßnahmen entschieden hat. Okay? Also, wir sehen mal, was sind die richtigen? Korrigieren. Also, alle sind richtig. Auf eine Krise vorbereiten. Can't hear you, sir. Hello. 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 1 2 3 4 भी बोल लो अब इतने बार हेलो बोल ही लिया है तो और किसी को बोलना है बोलो हेलो हेलो शायद सर चले गए हैं चले गए इतना जल्दी ए मुकुल बोलो एक सेंटेंस बनाओ इट वुड बी बेटर अगर तुम अपना मुंह बंद रखो इसको बोल कब बनाओगे जल्दी बनाओ अबे नहीं बन रहा है एस्वेरा बेसर वेंदु दाइन मून उसके आगे वर्ब क्या लगाए सुमाखन बुर्डेन besser wenn सुमाखन sie बुर्डेस हाँ Mund zu machen. बुर्डेन है ना Wurden भी होगा हाँ तो वुडन तो होगा ही लास्ट में वुडन आएगा अहुन वुडन प्लस इन्फिनिटी अहुन Hello. Yes, sir. Your voice is near. Okay, then we're done. Hello. Sir, your Yeah, voice sir. is cracking. Yes, sir, we can hear you. Okay, then we are done for the day, and so I'll send the document, and we'll have a class on Monday. But is there anything else on Monday?
Yes, sir. We have a sessional. We have exam, sir. Which exam? And it will go the whole day, I guess. Written and oral expressions by Asutosh, sir. Okay, so on Monday, from so on Monday it will be from 9 or what? Sir, we 9 don't only, sir. know now, na? But same as like it Okay. happened with the ma'am. Okay. Okay, so We'll go for we'll see. 5-6 hours, I guess. We can meet on Okay, Friday. in that case, yeah, let know. Submit on Sunday. Okay, then we'll try to meet on Friday. Okay, sir. Okay. Sunday, I don't. Sunday is not possible, Sunday not. but we can just see if Friday is possible. Friday would be possible for me. Okay. So I'll yeah. Okay, In sir. any I'll done. I think. Okay. And we are done for the day. Okay. Danke. Auf Wiedersehen. Danke, sir. Auf Wiedersehen. Danke, sir. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, sir.